Donc, azul fell-awen, azul wid aɣ-d-ittabaɛen, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, akka ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad nehḍer cwiya. Qeɛdeɣ portable, comme ça, c'est bon. Donc, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, justement, ɣef l'internet-agi, neɣ les réseaux sociaux, anda ma ttilin. Nekkini, qqaren-d, aṭas i d-yennan belli les réseaux sociaux-agi, neɣ l'internet-agi, tessexṣar imdanen. Neɣ ad d-inin diri-tt. Nekk ad wen-d-iniɣ, j'ai lu une phrase zgelli, ufiɣ belli wagi d-iketben akka awal-agi, s-iniɣ vraiment chapeau, bravo, parce que d ṣṣeḥ. Ayɣer? Tagi d taqcict, isem-is Taẓuri, neɣ ur ẓriɣ ara, tagi i s-semman, tekteb-iyi-d s taɛrabt, bien sûr. Tenna-d awal iɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Internet-agi, ata, c'est-à-dire, mačči d lḥaǧa i d-sulfeɣ nekk, mais tefka-yi-d tamuɣli, ay acek-itt, tefka-yi-d tamuɣli d tamelḥaḥant. L'internet-agi, neɣ l'internet, لا يفسد, neɣ لا يفسد المجتمع. C'est-à-dire, ur yessefsed ara lmujtamaɛ. Jamais. Lameɛna, yettmal-d, neɣ yemla-d la réalité n lmujtamaɛ-nni ifesden. L'internet ulac wi yessefsed. Meɛna yemla-d, l'internet yemla-d la société ifesden. Parce que, à vrai dire, nefsed nekni. Nekni nefsed. Nekni nefsed. Nekni nfessed. C'est-à-dire, nous, on détruit. La réalité, la réalité réelle, surtout, je vais parler en mon nom, la réalité-nneɣ akkagi, d acu-tt? Ad d-meslayeɣ kan i tmurt taqbaylit. Nḥemmel asefsed, nḥemmel ad nferreǧ deg usefsed, nḥemmel dderz nettɛeggiḍ, nettkaw amceṭṭiḍ, nḥemmel aṭas n leḥwayeǧ i nḥemmel, mais réellement, c'est-à-dire, nekni d ifessaden. D ifessaden, ur nettxemmim ara i l'avenir-nneɣ, et pourtant, donc c'est grâce à l'internet, l'internet il vous a découvert. L'internet il nous a découvert. Yufa-yaɣ-id belli ziɣ nekni d yir lɛibad. Mačči d l'internet i diri, d nekni diri. D nekni d ccmatat. C'est vrai. Ur nessin ara déjà nessexdem l'internet-agi. Llan ugad aṭas n ṣṣeḥ ad ten-issexdamen dɣa pour dire des choses akka formidables, swayes nḥeffeḍ, nfehhem. Aql-aɣ, j'ai, aytmaten, aql-i 64 sna, ara ḥeffḍeɣ ɣer les jeunes, ara ḥeffḍeɣ ɣer ɣur-wen. J'apprends encore, j'apprends. Aql-i ffudeɣ tamussni, awi-d ad ḥeffḍeɣ. Awi-d ad ḥeffḍeɣ. Wamma rregmat, ssneɣ-tent asmi mecṭuḥeɣ. Tidak, je les connais, jongliɣ rregmat-agi. Je suis le meilleur joueur di rregmat. Je suis le meilleur joueur. Lukan terḍa le terrain, lukan yeḥsub ad nejmeɛ akkagi, ad nexdem le stade, anwa ara d-iregmen? Ur zmireḍ ara ad tɣelbeḍ. Je suis un jongleur di rregmat. Ad k-dribliɣ s rregmat, ad k-markiɣ les buts. Je suis le champion n rregmat. Meɛna, lufan, donc ça veut dire je fais partie de la société-nni ifesden. Donc l'internet yufa-yi-d nekkini belli ssefsadeɣ, yesɛa lḥeqq. Akken i d-yufa wiyaḍ, ad d-yaf wiyaḍ, et cetera. Donc l'internet, fkiɣ-as lḥeqq i teqcict-agi, yelha mliḥ. Ayɣer? Ad nxezzer aṭas, par exemple, l'islamisme arabise et l'arabisme islamise, d'après Mass aselway Ferḥat Mhenni. Donc l'islamisme, il arabise, et l'arabisme islamise. Tu vois, l'islamisme, akken nesɛa nekkni, l'islam-agi nesɛa nekkni, il est en train de nous arabiser. Et quand tu es arabe, c'est-à-dire obligé ad tuɣaleḍ d ineslem. Tu es obligé ad tuɣaleḍ d un islamiste. La preuve, ad twalim anda ɣ-ssawḍen ass-agi, ad s-tiniḍ i yiwen ddin yemma-k neɣ ddin n baba-k, i t-id-uqeɛ lmeɛna, neɣ ad s-tiniḍ anwa i d Cacnaq, sliɣ lɣaci ur ẓrin même pas d acu-t Cacnaq-agi, sliɣ nekk lɛibad qqaren mačči d amaziɣ, mais c'est incroyable, neɣ ad thedreḍ ɣef, mais kan ad s-d-tiniḍ Muḥemmed, ad k-d-iḥku akk lḥayat-is. À l'histoire n Muḥemmed, qui est à 4000 kilomètres, qui n'a aucun lien. Ulac, ur ɣ-icerken idammen, ur ɣ-tecrik lɛeqliya, ur ɣ-icrik waẓar yid-sen, ulac akk d acu i ɣ-icerken, winna tessnem-t akk. Ssnen anwa i d baba-s, ssnen melmi ilul, melmi yemmut, tilawin yesɛa, ama tesliḍ kan i wabɛaḍ, Xdiǧa, Ɛica, Ṭebṭubaca, Merquca. Alors que ssneḍ la date de naissance n baba-k bla Rebbi ma yessen-itt. La date de naissance n yemma-k bla Rebbi ma yessen-itt. Aḥeqq Rebbi aytmaten. Ar ssneɣ lɛibad, ar mmuten, yemmut baba-tsen, nniɣ-as melmi yemmut baba-k ma yeẓra. Ma yecfa. Wamma tura numéro de téléphone n tmeṭṭut-is ara yissin. Impossible ad yissin numéro de téléphone n tmeṭṭut-is. Impossible. Impossible. Neɣ n yelli-s, neɣ n mmi-s, neɣ ad yissin numéro de téléphone n wiyaḍ. Donc, nekkni ccɣel uɣenǧa, nettseqqir berra, ur nettseqqir ara ar ixxamen-nneɣ, ur nettseqqir, nettseqqir berra, nettseqqi wiyaḍ. Hata. Donc, tagi kan d yiwet, ad nernu lḥaǧa nniḍen daɣen. Tagi, puisque on parle de l'internet-agi, aṭas i t-yessexdamen i wayen yelhan, par exemple, grâce à l'internet, par exemple, grâce à l'internet, ad tesleḍ i wagi, yenna-d tidet, xas akka s taɛrabt. حية وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. في هذاك الوقت كانت المرأة هنا ملكة، ملكة، ديهيا الكاهنة. في الوقت اللي كان العربي في الجاهلية يدفن بنته، كان الأمازيغي هنا يجعل منها ملكة. Voilà, twalam anda nessaweḍ. Twalam anda nessaweḍ. Awit-ten-id wigi, tura ad tɛicem yid-sen. Awit-ten-id ad tɛicem, neẓra anda tetteddum, de toute façon. Neẓra anda tetteddum. Donc, kif yenna wagi, des avantages et des inconvénients. Oui, c'est vrai, yesɛa des inconvénients, c'est normal. Yesɛa des inconvénients, mais nekkni ilaq ad t-nexdem i les avantages. Surtout nekkni s Leqbayel, je parle de nous, le Kabyle. On n'a pas de radio, on n'a pas de télévision, on est un peuple opprimé. Kra n win yessnen, ilaq ad d-yini, mačči am les intellectuels-agi, ad wen-d-fkeɣ tura taqsiṭ les intellectuels. S-iniɣ i yiwen daɣen, takit, bravo. Xaṭer llan wiyaḍ, ha-ten-a, wagi ɛṭit ṣṣaḥa, yufa-tt-id. Ces Kabyles militants, intellectuels, journalistes, artistes, et cetera, qui ont entendu les cris des femmes palestiniennes, des femmes ukrainiennes, mais pas les cris de leur maman. Pas les cris de leur maman. Ad ten-tafeḍ ttdifundin Palestine, ttdifundin l'Ukraine, les intellectuels, hein, ad heddren ala, mais jamais ad difundin yemma-s. Yemma-s, au contraire, ad tt-yerkeḍ. Yemma-s-nni icewwḍen. Yemma-s-nni, akka tura ass-agi, ɣef laǧal n teqbaylit, wwin arraw-is ɣer lḥebs. Ɣef laǧal n teqbaylit, sserɣen arraw-nsen. Ha? Ur sserɣen, mačči d lemmak i sserɣen. Mi d-ruḥen sserɣen i Larebɛa, mačči d lemmak i sserɣen. Non, sserɣen tizemrin-nwen, sserɣen laṣel-nwen. Amek les Romains ɛeddan syenna, ččan azemmur dinna, Iṛumyen ɛeddan, ččan azemmur dinna. Ur xdimen ara lkarita-nni, xaṭer qqaren rɣant tzemrin, rɣant tneqlin, leqrun i leqrun i leqrun i sɛant. Safi ɛeddan akk iɛdawen, iɛdawen akk i nesɛa ɛeddan syenna. Ur xdimen ara lkarita-agi, wigi, twalam anda ɣ-ssawḍen. Ha? Acu? Iḍulem ara Muḥend Fellag. Yenna-ak, ruḥen sserɣayen parce que aɛrab ilaq ad yettwali toujours d ṣṣeḥra. Ur yettwali ara mbaɛid, ilaq ad yettwali akkin. Ur yettwali ara daxel lmux-is mbaɛid. Non, yettwali kan s wallen-is. Donc, ilaq ttjur-nni ad t-yesserɣ bac ad iwali. Donc, dagi, d yiwet n lḥaǧa nniḍen. Ad nɛeddi ar yiwet n temsalt nniḍen, ay atmaten, parce que j'aimerais bien, nekk aṭas i d-ḥefḍeɣ akk ar l'internet-agi, xaṭer sya kan tabaɛeɣ l'internet. تفتيش أسفرت عن حجز 507 مركبة، من بينها 267 سيارة سياحية فاخرة، 84 شاحنة من مختلف العلامات، دراجات مائية وقوارب نزهة، إضافة إلى دراجات نارية فاخرة، وأزيد من 800 علبة كبيرة تحتوي على قطع غيار السيارات، و30 حاوية تحتوي على 63 محرك جديد للحافلات. على مستوى مستودعات أرغاية ولاد فايت، الدار البيضاء، وسطاوالي بالجزائر العاصمة، وكذا مستودع آخر بولاية بشار. وتظهر الصور التي كشفت عنها مصالح الأمن أن جزءا من السيارات تم ترقيمها بطرق ملتوية، وجزء آخر كان في طور تسوية الوضعية الإدارية، وذلك بتواطؤ مع بعض موظفي الإدارة. بيان المديرية العامة للأمن الوطني كشف أن هذه الممتلكات كانت محل إخفاء من طرف بعض عائلة رجل الأعمال السابق محي الدين طحكوت وبعض المقربين منه، لم يصرح بها للجهات القضائية المختصة بهدف تحويلها وبيعها بطريقة غير شرعية. Tura dagi ad s-d-kkseɣ l'erreur wagi, ad s-d-kkseɣ une erreur. اكتشفت مصالح الأمن. Annect-agi n tkeryas, trafikint akk. Llant tid ur nesɛi ara les cartes grises, leḥḥun yis-sent, imuṭuyen, ssiɛqa, annect-agi n trafic, acḥal ayagi, leḥḥun yis-sent, ijmeɛ-itent, isɛedday-itent-id, ur t-walan ara. Ur t-walan ara, ils l'ont pas vu, qqnen allen-nsen, neɣ ččan akk rrecwa. Ad d-iɛeddi sɛeddi takeṛṛust, ax, ax, l'agent douanier, viens ici. Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan i k-isehlen, ma yewwi taqerɛet n ccrab neɣ taqerɛet n lwiski. Ḥmed Aberkan kan, taḥkunt ad d-ittawi tikeryas s lxarj, baṭel, ad t-ittawi s ixxamen, akin d qrabya, ad tɣelqeḍ tqemmuct-ik am uqjun. Atan anda i ilaq ad txedmem. Maṣlaḥat amn. Je ne crois pas s maṣlaḥat amn-agi. Je ne crois pas. Xaṭer mačči ala taḥkut i yellan akkagi. Il y en a plein, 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 plein. Bouteflika yesɛa la Suisse un château. Wa ma Ḥmed Uyeḥya, wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. Acḥal tkesbem les biens, arraw-nwen akk, atnad akk, atnad un peu partout, tesɛam les hôtels, tesɛam leqhawi di lxareǧ, tesɛam, vous faites tout ce que vous voulez avec l'argent n ccɛeb n ass-agi, tacekkart n wurn ur tt-yesɛi ara, tabidut n zzit ur tt-yesɛi ara, zzwaǧ ur yezwiǧ ara, takeṛṛust ur yezmir, ur yessaweḍ ara ad tt-id-yaɣ, lxedma ur ixeddem ara. Ay atmaten, ay atmaten, xawa xawa-agi ur d-ttawi ara. Vive l'indépendance de la Kabylie. Vive l'indépendance de la Kabylie. Ɣiwlet. Ɣiwlet uqbel ad ken-yeǧǧ le train. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tikkelt nniḍen. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Rǧu ad waliɣ ma ulac acu ttuɣ, parce que des fois nekkini ma ḥmuɣ lehdur, ɣelbeɣ ayennat. Après, voilà. Donc, tanemmirt-nwen ihi, aḥuddu aḥunnu fell-awen.